tua le vi inga amene. Fatalo fatu le swafa manu malo Yesu Keriso le nei taiao. Malo le tapena, malo le sauni. Fatai le tua le malosi. Fatai le tua le nei avanoa tato maua tato te o maya e tapuai le tua Israelu. Let's sing the song Oli Oli le alii. Olo malosi lea. Tato Oli Oli ai le tua le nei taiao. He mawalo file uwana ole ngana paia natse fama fana oe le oli oli lena he maria I loloso oli oli ai Yesu esili le mau fia loloso Hello.
Na o Yesu e mau ai lo tātou oli oli. Fia wha mahalosi atu me le tusia salamo se lau tolu sfulu ma le lua na ia le tala na tāvita i ona taimi o puapua ngā na ia whai ina whaapelo na tala o te leto e fo i lo o mauta o te leto e alua e lo o mohinga e le mawhai o na moa o mata se ia o maua le mea fio e lo o atua whaamanuia le atua le loto le nau o tāvita i le mamalua le atua o se whaamalosi foi mo tātou le nei tai au awa nei o tātou toi fo'i o tātou mauta a tātou te le iulu atu i le mamalua le atua ia whaamanuia le atua i lau tāpena ia whaamanuia le atua i lau whaitau langa i le nei tai au le swafo Yesu. Amen. We your
My back to like my lunga fumble mole. Yes. Hallelujah. Only more to see a lobe of tongue about our tour and nature. Hallelujah. I'm very brave to see it. Ya ofu wo staulanga ile amiotono. Maya fight taulanga male lot of fear ya toy. Hallelujah, Kershando. Fight taulanga male lot of fear. Hallelujah. Baba tala tavita wona ingalo le tua le na fa wina. Hallelujah, all tanga tan fil le tua. Tau te vatu taulanga ilo tua. Lango tato tupu mos taulanga le no paia. Fai taulanga fia ilo tua le nei taia. Mai fai atu lo tua ya no fo tupu pe oe. Amata tu nei se yo le fava vau. Hallelujah. Yes. Thank you, Jesus. Yes, there's no one else like you. Hallelujah. Yes. Yes, Lord. Tu yendo for tu boy paya tu ilo wo tu ole nei tai out after you after you have no boy au mai moi mato tu fai tau langa yet mato tu na tu ile vi inga ilo wo feel nei tai out. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Tautawa tu faya tu lo tua. Tate no fo tupu fata sipema oe. Hallelujah. Yes, Lord. Yes. After Jesus. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Tu tu lumolo wo tu le nitaya. After 11 Noah. After 11 Noah mato moa. Hallelujah. Onisa afinga lo ono tavi tele moyo mata. Tele mata moyo se moa se ava Noah. Hallelujah. Te fio ai lo mato o tua. Hallelujah. Famnuia fainga taulanga lau fanau. Hallelujah. O mato tute tota sia tu o lumbole nei taia. Yes. Mato fai taulanga ma loto fia. Mato fai taulanga ma loto faftai at oi. Ya vi ia oi. Elelei oi. Elelei oi. Elelei oi. Yes, Lord. There's no one like you. Le tue famaoni o folfolanga. Le tue famaoni o folfolanga.
Hallelujah, vi ia oe. Sia to matou lima ia oe. Matou te alalanga I lo vi inga. E vi ia oe. E vi ia oe lo soa o le la si o lo nongo toifo. Hallelujah, e vi ia oe mea umana e whai. Daddy, e vi ia oe. Daddy, e vi ia oe. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Fai lo tua le vi inga, fai mautaula. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes. O se vi inga la ngona mai. Yo se vi inga la ngona mai la vi inga le tai au le. Yes. Yes, Lord. Hallelujah. Fai taulanga tulo atua. Yo se taulanga o se vi inga la ngona mai e lo atua lau vi inga. Hallelujah. Fai taulanga i le me pa ia. Yo se taulanga i mali e le atua. Yes. Ya mali e le atua le sia tau lima i le atua.
Ia mali le tuolo tatu alanga tu ia teia. Hallelujah. Yes. Ole taulanga e whaia ma loto malie. Ole taulanga e whaia ma loto fia fia. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. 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 O se whai taulanga e ulu atu le mea silo no paia. Hallelujah. E whai taulanga I lo watu le ni taia. Hallelujah, Lord. Yes. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Faftai. Hallelujah. Hai taulanga ma le loto e faftai lo watu. Hallelujah. Glory. Glory. Yes, Lord. Yavi ia oi. Yavi ia oi. Yes. Yavi ia oi le tupu oi. Vi ia oi le li oi. Hallelujah. Hallelujah. Faya chulo watu e sili oi. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Hai taulanga I lo watua le nei taia. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Fama ya kopo tele tu oe. Se ye famanuia mai atia. Fama tambi to tele moe. O tele matamoe. Se ya mawa se mea fio ai lo watua. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Daddy. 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 Yes.
No foto ilumolo watua. Ele mamao. He's not far. Olo faatali mai o ia mo oe. Olo mana o mai o ia iat oe. Mai tala na fai salamo a fe e au talo atua I e loa o lumo lo atu. La hingo le tu o lo tai au le nei. O lo tai au le nei e loa I o lumo lo atua. I e loa mai o e lo atua. I ala ngona mai lau vi inga e lo atua. Hallelujah. Yes. Elelei oe. E whamaoni oe. E whamaoni oe. Amai tavi te fia inu lo wanganga I ati oe. Fia inu atu lo wanganga I lo atu. Mana oi lo atu ini e wha inu le ngā lalo lo wanganga. Yes. Mato te utu vai ma le oli oli. Iova I puna lo mato atua. Mato te utu vai ma le oli oli iova I puna. Te whamali e ina le ngā lala o mato nganga. E te whamali e ina le mana o mato loto. We love you. Daddy, we love you. Lei se tu sama oil o matotu. Ole tu ela ele vi inga malu. Le tu e pa ia. Le tu e mamalu. Yes. Yes. No foto I lumo lo atua ma e whai atu lo atua. O e lava e la e le mamalu. E te la e le vi inga. O e le I se tu sama oe. Daddy, you know. Ile mamalu malevina
Yes. Siva toi lumolo watua. Na tu sia to lima ya toi. O te whamanua tu ya toi. Yes, o te whaitaulanga ya toi. Yes. Hallelujah.
Toi fai atu lo tua ele ai se tu sama oe. Yes. Tau atu lo tua ele ai se tu sama ia. Fai lo atu ele ai se tu sama lo tua. Yes. Yes. Ai se tu sama oe lo matu tua. Hallelujah. Yes, Lord. Ele ai se tu sama oe. Hallelujah. Yes. Jesus. Jesus. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Every ear oil. Every ear oil. Hallelujah. Yes. Every ear oil. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Let to every ear. Tulaya and Benatayai. Patulo tolong a patilo tua. Give a clap offering for Jesus. Give a clap offering for him. Hallelujah. He's so wonderful. He's so good. Hallelujah. There's no one like him. Yes. Ele said to Samalo tua. Ele said to Samalo tua. Hallelujah. Yes. Yes, Lord. Yes. Ele said to Samalo. Yes. Yes, Lord. Hallelujah. Yes. Yes, Lord. Toi fai tu. Ele ai se tu sama oi. Yes. There's no one. There's no one else. Yes, Lord. Hallelujah. Yes. Yes. Ele ai se tu sama oi. Ele ai se tu sama oi. Oi ole tu evi ia. Evi ia. Fava. Le ale fama o meka. Ole mo mo ole muli muli. Ile vi ingai lo fio fa tai lo wang le lei fa tau langa la fana tuna tu sau ningal ne ya so yo ao ta to malo fio e manuiai fa mole mole la fa unga pokala mel drama team
lau upu fola nei taia whaalinga lau upu mo I mātou lo mātou atua tala le mātou whaalongo le poto lo mātou tomai whaftai lau whaamalolonga lau e kalesia le ngate leo lau tino au kerisa ia ati oe lo vi inga e whaava whamia so mātou tomai ma so mātou tina pa ia lo le kalesia le ngate leo lau tino au kerisa le nei taia vi ia oe whaavau mātou tau tino mātou te alo lofa at o Yesu lo mātoli ave sau pati mo lo watua le nei taia yes hallelujah thank you Jesus yali lume fatalo felo o ta faitiri ala le lalo tuna tuele le la vanoa la unanga le drama team le nei taia tuna tuele pese fanga solo tat proclaim le taia family tele le tolo finangalo le sofa Yesu praise the Lord.
telo. Sinima ngayo le la ni Yesu. Sele matango fiel. O le sulu malosi o le la o le Yesu. Leo soe tato wafe tu I sama. Lea hoa oe. E mate mana tua e le fea havia ia mea kai Samaria ma yutai. Ai ui lea. Wafi vela la vole la. O le melea. E mana ia lo fatali atu iau ta fore vai puna leo yako. Se io maua atu. Se fatau mo se tatu me ai. Lea ai. Ono mato e foi mai ai lea. Fundai se au mai se vai se yo wino fa fenga e fe mai e te o e vatu le vai e te inuai o ha ur Samaria o o le Utaia o e lo le fe avea ia mea Utaia ma Samaria Funai ana e loa le mea foa I fua le atu ma le o fai atu ia te oe au mai se vai se I o wino ai se manua te ole mai ona o foa ina atu lea ia te oe ele sili e oe le matu te mao Iakopo o le na tuina mai le vai matu te whainuai whainuai e matu whanau whapea manu malava Funai o le inu le vai lea e fia inu pea e le malie o le vai o te avatu ia te oe o le vai o te avatu se tasi e inu le vai lea e le toe fia inu e puna pea e o le whavavau au mai ia le na vai so winu ai wala au lau tōlua ele iso tōlua au lau tane o na e toi fo I mai ei lea wai o e funa e lima tane o ia te oe au le tane o lo lua whaatasi nei e le o sau tane ele o e o spirifita ua e loa ai mea malava o tutupu I lo uola o le vai puna o le vai ola te ola ai e puna pea e o le whaavavau oi e moini lava o mai o maua le na tauina mai a te au mea malava ua malia e ai lo lotu Ione. Sole. Po fesa ia ile la fine Samaria. Pesa tala noa ma Yesu. Le oe. Rapi. A fio maya. E fai lau tau mafutanga. o lau mea ai lea o le whai o le finangalo le atu le na au maia ia tea To heal every hurt and right every wrong.
come, Jesus, come. Thank you, Jesus. Tau sa pati mo Yesu le tai au. Hallelujah. Ya vi ele tua of taile. Sungal va fe ngai ngamale. Par tua mal au. Ele li. Ya fatalo fol tato ai ngan ni tai au sof pelo Yesu Kristo tato li imol tato faola. Dad mam ele li imalo so ifo manuia ni tai au fo. Pa ele ofenga luenga tofio le tua. Sungai fa fe ngai ngamalo lo man malo fol tua. Pa ele ofenga luenga fol tua.
ia le ali lo le kalesia I tama matina matua so I manuia le nei tai au fou avela I fol te inga le kalesia ia le ngate lea tupu matamali tato mafuta tato ainga le nei tai au so se tasi tato mafuta hata alo fatu sof pelo Yesu Keriso malor so ifua malor folau ia le ali to efes pati mo Yesu sauni fa fonga le upu tau longo le tu le nei tai au la fonga ina el tato tomao le fale ia le li la au na le tu mo tato le nei tai au la fonga ina el tato toma nei tai au mo tato la tal pese la foi pese tina tu le la nga sa fa mol mole tu la I molto wa nga sa nei tai au fa mol mole fe nga sa wa tu lo sa lo I fasenga ya nei hol te me tu le upo le tu o le to se to pisa mai fa mol mole fa mi tele le tu lo fa fonga nei tai au swa for Yesu amen amen. Creation's cries, oh.
feilo ia tu le mamalu o lau fio. Matu te langona lo nganga pa ia. Aftai le manoa matu te whalongolongo I lau tala lei. We honor your presence, Lord Jesus. We acknowledge your presence with us. Father, we thank you for the privilege we have to hear the word, the good news. We give you glory and honor and praise. Bless your people with such a blessing to know more about you. For yatulvi inga, maliangangol faftai. We love you, Lord. In Jesus' name, and everybody say amen. Mas patifa manuia mo au la lue te akono mana foi pese aftai. Talo fatu nei tai au. Aftai le amanoa e mawhai ona tātou mafuta ma whailoi I le whale o le atua o I tātou o le whanau o le atua mo peise I ai ua tutusa uma I tātou me fui lea e tā ua ai le tātou langona o le loto e whaamau alalo I luma o le atua. Ia, e te awa I leisi o uso. Mātou nei la iti e awa I e mātutua. Iai foi tō whinga o tātou ainga, o tātou nuu, o tātou watunu. Ia le atua. O tātou mafuta foi ma le fionga le li whamsino, o le whamsinonga o lo tātou watunu, fionga tauilili. Ia le li. A wa vea le kalesia o le lotu o Yesu. Ea ua tātou au nai mangalulu e ai. Te iatu talo le au matutua, ta mama tina. Ia le li, aftai lau tau te talo mai. Ea mo maua ma le taita inga o le ngaluenga, sunga I whawhiangainga. Tai il whailau tusi ma le leadership. Ia le atua, young people. Ia le li. Amu ia o tau e. Mo o tau mawale whaolatanga I Yesu. So, talo mo le tele o whanau. Your friends at school, at work, they really need your prayer. Le ngatala I lau te talo. Ia ai, ia tātou wola e tusa ma le fionga le atua. Ai le mana ia pe a tātou ta talo. A lei loa mai e lalolangi e tātou te le ola ina le a fionga le atua. O le tusi o le mareko lona mta upueiva from the New Testament, St. Mark chapter 9. Mareko lona mta upueiva. Fai upu e sfulu ma le tolu. Nei pito I lunga, fa mole mole. Fai upu e sfulu ma le tolu, mua e o sfulu ma le tolu.
Le ngata e te whaitau ai I, e mana ia fo I lo suatu I lo maota, le lei e te whaitau a le lei ai. A whai fo I something missing, e misi atu fo I a te au. E manuia e fo I lo roto pe a e. A whai lau o maua lau tusi wha mole mole. So tupe whaitau mali tātou. Tātou whaitau whaatasi, tātou whaitau whaatasi. Whaongalau tu spa ia nanto e toi atiai. Whai mua mua e o sfultolu tātou whaitau whaatasi ia. Ua whetala iane foi o ia ia te ilatu. E moni o te whai atu ia te o tau. O lotu mai nisi I nei. E le o ia te ilatu leoti. Se ia la tau wa aia le malo le atua. O no o mai ai lea o le man. Mamai aso ono. O le leo Yesu mpe telu. Ma Yohane. Ya Yohane. Ua ia ba ia te ilatu le maunga maualunga. O na o I lātou lava, o na liiwa le o ia I o lātou lunga. O pula ona ofu, o matua pa lava I pe I o le kiona. E le ai fo I se tangata tā ofu I le lalolangi na te mawhaia o na wha sinda wha pena. O whaali mai fo ia te I lātou o Elia ma Mose. O whetautala I lātou ma Yesu. O na whai mai leo pe telu ia Yesu. O wha pe mai. Rabi, ele leine e tātou no nofo I nei, se iau mātou whaia ni whale a tanga se tōru, o le tasi mo oe, o le tasi mo Mose, o le tasi mo Elia. Awaia I loa le upu we whai atu, ina ua matau tu ia I lātou. Wo mai fo I le au, wo ufti ai I lātou, o na tu le o le fionga mai le au, o whapea mai, o lo watali I pelele na e na whalongo ia o tau ia te ia. O na whafose I leo na baba ai solo I la tau, o le to I loa se tasi, o na o Yesu lava ma I la tau. O ifo I la tau le maunga, o na baba o atu ai le o ia te I la tau. Ne I la tau ta watu se tasi o mea sa la tau wa aia, se ia tu mai le atali o le tangata na ye woti. Na lato tau fia I lea upu. O fesui a e pei. O na lato fasili lea ia te ia. O whape mai. Se ale mea e whai mai ai le tusi upu. E ao no mua I sau o Elia. O na tali atu ai lea o ia. O whape atu ia te ilatou. E lua I sau lava Elia. Ma toe fuata I mea upu. Pei ono tu sia fo I le atali o le tangata. E ti ngā o ia I me tele. E ino sia fo I o ia. A ua utwhai atu ia te o tau. O mawai on sau Elia. O lato whaia fo ia te ia mea uma na lato loto ia. Pei ono tu sia ia te ia. O le tala na, o te tala noa I lo finangalo I nei tae au. O le toe fuatai o mea uma, the restoration of all things. O le o lea ua tala noa Yesu I ona so. Ma whai maila na tala. O loo tutu mai I nei nisi o outou. Po o tutu mai nisi. E le o ia te I lātou le oti. Se ia lātou wa aia le malo
o le atua. O le lawa umana faile tala Yesu I ona so. Amana la tala le tuspa ia. Na wa umaso e ono lono inga pe amala vai aso. Ona ave lole a Yesu ia. La walia Petelu, Jakopo, ma Ioane I le maunga. O atu loa I le maunga. O ina latou wa ai le feliwa ina o Yesu, the transfigure of Christ. Na latou I loa ai mose. A o mose wa leva naoti. Na latou I loa ai Elia. Tangata ua leva na o. Ua latou I loa ai Yesu. I se vaainga fai maile a o le tala le tuspa ia. E whainga tāia na latou whaamatala. E oa I le la eio Yesu. Latou tele I loa pe whaape feo na whaamatala le pae pae. Po le sina sina. O le la eio Yesu. So ua latou wa aia se mea. E lei mawhau iai. O le winga o le talavoi lea. Wa te I ale awali ia. Wa latou wa aia Yesu whaapea. Mana tua le fata umana fai ai le upo Yesu like 6 days ago. Ono aso taluai. Fai mai e iai tangata. E le feoti. Se I latou wa aia le malo o le atua. Pauale mei loa e Utaia. O le malo Israel. A ua whaalongo nei I le tala lea Yesu. Whai mai. O le tangata e le oti. Latou teilo atu le isi malo. Leala. Ua whaalongo iai le awali ia. Po ua whaalongo iai le au so uma. Ai, o le tolu le ua ave Yesu I lungo le maua. Ma a matai o na whaai loa iai e Yesu le toe fuatai o mea uma. Ona. O Israelu, po o Utaia. O le ata lea e ua iloa Mose. A
Aua fo yo mosena na tai mai le nuu sa nofo polonga. Na amele iai le atua le tula fono. Ae tai o ile nuu ne tau o le nuu na fola ina. Ae tusi mai lama le whea inga tuai. E sau Elia. Ale mafuanga e laina sau Elia. E avatu tangata i le malo le lalo lagi. E le malo le langi. O Israelu. Lau tele i mawhauwhaua i seisi malo i tu atu o Israelu. Tasi ale malo lau te iloana ale malo Israelu. O lo latu manatu leo, ale malo leo le atua. O e lole malo Israelu o marte mine. Tu se matua fiu Israelu o restore malo. Ai sea. E te iloa tua. E iei kersiano. E iei tal tonunga fa Iutaia, e iei tal tonunga fa Mosalemi, o lea tu ai ngā tal tonunga, ua mix up umal mea. O lea ngā ua i le plan da lea tua. E avelo na mālo i le langi. O Mose langa sau e amel tangata polonga. E ame i leisi anu. Ma whai ai le malole na. A ua fina ngalo le atua. E sau e lia. Na te amatu tangata polonga leile lalolangi. E ame i le langi. I le malo le atua. And that's the restoration of all things. E le malo Israel. O le malo le langi. Elana. Ta ua ilo loto se me tu wina lava ile atu ile loto ya o ile kalesia. Po o ai ele malo ile lalo langi. Ele se malo tu mau. Whatever man can do, le fa mau kuinga se malo. Half silly. E ke mau al malo le atua. Because if you don't really know the kingdom of God, nothing will restore. Na o mea masai mea o malol na langi. Paua lea o tangata e mawhai na toe fuatai le lalolangi le nei. O tangata la ko kei lor malo le atua.
Lea la, e whaalongo so, o lea e o e tusi opuma, wharasaio, ma tau le ingoa le tangata leo Elia. E saua fe Elia, e saua fe Elia, e saua fe Elia. E o atu le maua. Ai la tau wa ai a Elia. Whailo leo le la tau, wa tei, ina ua wa ai a Elia. Whai mai lona la tau tala pe telu. Hape matou nofo e whai sa whale o Elia i nei, ma sa whale o Mose i nei, ma sa whale o Iesu i nei. Ele i le ai. Wawu si la fia Iesu. Wa oso le te itu le mei. Le te ia le ua whaavalvalea ma le whainga o lea tala. Wawu e whaapena le mea. Na ona e te ia, na ona e ofoa, e o solo fau se mea. Ai le o le polkalame na le atua. O le wingo le tala voi lea. Preparation is vital. Mele mo le tā pena. O le mkua ka ua. E te le tā pena loa. Whaafua sei loa. Ia oso lor te itu le me. Ao le mea lea e fina ngalo iai lea li. Mele na. Wa umaneina ma ai ia Elia ma Mose ma Iesu i o. Whailo ia Iesu. Tapuni. Aua ne i o tau ta ua i seisi. Whai mai, whaatali. Se i toe tū mai lea tali i o le tangata. Na ie woti. Langa o le mea pito silia le na fefe le tangata. O le alue oti. E mai loa. Alu atu loa fai mai el fo mai. Mo le ai sao ngā. E toe fiu a toe wha ma fau le leile lalo langi. Wa matona ma fau po tu o le whai e tanua ia. Po tu o le awhiling o le mea. Le avoka. Pe tanu ia i nei New Zealand. Pe tia o ia, pe tanu ia i Samoa. Pe tia i Sami. Like, do you know that death is the last enemy for you to face? Le malo ale so. Ale mele le fefen so. E fefetele so. Da vai atua o o malioti. Ai fato a fa longo ale. O sa no mai se tangata. O te alu te oti o te sawai.
Fai mai lona la tau tala. Yesu. Le mau te whaalongo lava. Le a oa o e tusi upu. E ta sau Elia. Fai mai lo Yesu. O Elia lawa toi fai. What? He's gone. Na sa wala fea. Ai mai o Mose. Na sa we tai atu tangata. Tu iai mal tu la fono. O tu la fono. Aua. Afa pe fai atu. Au te ngaui. Au te pelo. Au te muri lua. Na mata o sao fa pelo unofo. E se fulane aua o te toa e o titi te leo le aua. That's the problem with the law. Ao Elia. Na saue salu le ala. E saue le atua ia te oi. So Moses and Elijah had different message. O Mose tua mari e ke te loka maru. Pe fai te tua ino le tua ia te oi. Israelu! Pati ngā le tua ia tau. Nā le whaalongo toa Israelu. Toa le oti a o mai. It's like cursing every day. Pengi wheku ia so uma. Ai whai mai le tala o Elia. Na te sau e tapena oe ia fia le atua. E sau ia te oe. Mai Yesu, na sau le o Elia. E leiloa. O Elia lea. O langa la unga le o le fai. Melena. Fata ai lo muli ane le vaenga. Awoi. O Yohana le papatiso le. Fai mai. Na sauvo Elia teu outou. Ai ko ngofo ima ki pile ulo Elia. Alai ko ke mimika ia moseu. E fai masasa o kou. Are you okay, church? Na sau Elia. E ta pena outou ia fia. Yesu ia outou. Ai tau nofo ima ti pile ulo Elia. Aua. Pawal plan ali ako Amelia. Ola mata upula sfurtasi al tusio mata io. E te alu e fai tau pe a leva.
Na whai ai Yesu I tangata. Na tau oi o ia Ioana le Baptiso. O le ala tau wa ai ai. O le ala tau wa ai ai Ioana le Baptiso. E pei o le u e whana I le watetea. Aua. O tangata sala. Ma te lona, o te lona, le unga oi. Tama vai whaputua tupea. E te latu I lau tutongi ko tiki 5% de tax ta wakip. Wa o matamana. Ma le awanga sala. Ma le awing wainga. Ai whai mai, Yesu, o le hale tau wa ai ia Ioane. O ma fau po o la ngona o tangata anga sala ma te lona man. O le launga Ioane. To le pei o le lele le uvo anga le lele le wakia kea. A pea lo tangata anga sala so le oai a le fia lele le u la le luaku. Na wala au mai a Ioana le Baptiso, hal waktu male kuni e tangata anga sala, ko kofu le Baptiso nga Ioane. Waktu male au nga oi lea, ko kofu le Baptiso nga Ioane. Anga mose, out. O Ioane, e sulu ia tanga ka sala. Mea ngai, e iei kangaka e la unga wha mose. E uma e ngar kukulinga o kangaka. Ma tangaka e la unga wha yang el bapkiso. Ma kei lo miri kangaka. Mai lo Yesu. Tei lo. Outong. Na a mata mai a Ioana le Baptiso. Kau whao le malo. Ala unga Ioane. E nei se koe malok. Na sao e tuli moe. Ana no fa un kape o le lele le fo nga lele wa e la unga malo. Tu lunga tanga sala mai sole. Anga I fo ia mo te pinge fo ke nia ka ko. Au Ioane. Oh. E mga o mai e vakta ko. Te mina u fa tanga sala. Sanga sala la e lofa mai le tua. Ia whai aku le tangata sala I te lona, ke sanga nga o ialo o ia whangi la e lofa mai le atua ia te oe. Whai mai, na mata mai a Ioane. O tau whao e tangata le malo. O le asa tau vai a Ioane. Tau te ai atu ia Ioane, o stangata e nofo I te tonu o te whala se tupu, ma ona ofu mānaia. Aole ma ai a tangata ia Ioane. E leisanga me ai ai. E fia ingu, e leisanga vai e ingu. E kati alonga ofu e ofu. Ai a saulanga launga.
Ka whiwhi le whamakalanga o le ngofuani i o le kupu. O le Ioannes fulmalfa, tanga tusi lo vai. Le Ioannes fulfa. Wa vai atu Yesu yo na so. Wa popolea. Wa fa no. Fai mai Yesu yo na so. Don't worry. I have mansions for you. O le launga Ioane, na te whaamatala atu mea o le mālo le atua. O e lea, wa uaro ofu wa leisisi ofu. E te alo aku e ofu. Aulo. O e lea, e tau leisa me te tō whai. E te alo atu o potu o le whale o le tupu. E te ngofo ai. Teimi nā i tangata mativa. Kele mea o le angasala koe makiva. Ko whai atu i lesi tangata angasala pe mativa. Ka kisanga ngofo ai aile. Ai va ai le tamo mo e atu. Ioane, papatiso taita. A mai le vai le nai o fufi ai lo le hanga. A mai le vai le nai o whaka ele ai lo uami o valea. I want to restore everything. No, like, it's a man, nay, or melia, or also malamalok. Awa, or out to see up. El mai loa, to tu mamao, my yamatil, tilo, my ayone. Tingana vai mai le launga pe o le lele le u. Tingana fa longo mai le launga fa ofu aulo manonofo il fale. But because la kokele ele o fifa ele o kife kilo le upu lai fa makala mai. O la tiro kilo tanga kala la unga mai malonga ofu la ia la fa venga mako aku se vai o lula e ngai. E vai mau lalo ia Ioane el baptizo. Ala mai sa loko. Sai le malu. La ya o le tu la fono po le kuspa ia po le. La ya o le upu le atua. Ai au mai ia Ioane. E look down ni le. Fa pelo le atua, yeah. You missed the chance. O misi el tangata mea. Misi la vangoa. Tangolo le atua ilanga Elia. Koe ave. Thank God. God became a man. Wa fio mai le atua. Wali utina tangata.
Melale, na vavao ai e Yesu. Awane I latou ta ua le mele na latou va ai le maua. Ua feli ua ina le kerisa. Ma le tala le a Yesu. Se ilonga lava e toi tū mai le atali o tangata. Fai mai le tala le tuspa ia. Ua tā ofi e soo nei. Le tala lea por saunoanga lea Yesu. E alu e oti. To e sauai. Ona. Ua alu yone. A ua misi e tangata lea manoa. Ai te iloala. Le manai ai tala lea Yesu. Fai mai, ele ai se perfetta. Te io yone. Awa, o perfetta umba. Lantou teo mai e tau atu. Le mena fai mai ai le atua. Au yone. Na sau, e teu oe mau. Ina ia fia le atua ia te oe mau. Fai mai lo Yesu. A le wala tō o fasi on. Pe lau ke le I fasia fo yongi. Nga ingo ia yone. A ua vai mai Yesu I tangata nga salama. Tangata. Lalingol mea. Te lona. Vai mai nga le tau fau ina. O le la unga yone. Vai mai Yesu, o tangata na o le malo. Vai mai lo, ele aia se perfetta, e silia yongi. Ai fai mai. Ai le sili atu ya yone. Mai, o le tangata au pito iti, o le malo le atu, o le tangata whaatau waa, o le malo le atu. Longwinga, tamawana le la tua i le whaitotoa o le malo, toto e apa ui fafu. O le winga tavalia, o le toe tangata na o le malo le atu. E whamai, silia yone. Aisea laina sili tangata na ia yone. Awa. O le maha na ia o le tangata fo I lea na te sau e wha matala a felika. Ai ngā o iai. Nga ewa ai. Le ai. Aia. Ia, o le kala lo anti. What? E te wha longo iai a wha matala nei le maa lo le atua. Tō le maa ngai ia. Whaku, nga ewa ai. Amai, le ai. Ea, o le la unga al mako whai au.
Mena e se tangata. Kusape ke whātau wa ai le malo. Ai a whai o lai te i le malo. E kei lo le leia whamakala le malo. Langa o le mele i lo ai e te i lo le malo le atua. E kei lo le leia me wa whaasa o sa o oe. Mo umang koe restore lo whaikala. Sangu tu osor ka mamartinga. Au toi whaaleleia uma mea na. Langa o tangata o le malo le atua. Tangata e teu e ia mo le atua. Hallelujah. Ngai whaapelia. Fiwa kau kuule a mi o lea. Oh, can you pray for me? I'll pray for you. Thank God we pray for each other like, like. A whaine o oe o le tangata o le malo le atua. E te tau mawhaia oe ke sui oe. Au afu o oe o le teu wala. Tanga oe ka whikawhiri palpala o lou ofu. E te longo fia le tangata whana le whainga helo. Nga ngā rua koma longo ofu palpala kongi oe lifo se tia ka. Ia le laua saule tangata voi le tā lava. O le a inga. Pai mai, ko ai ngā ka maiki ngei. Ai tate i lolo e ta ita. E le hanga le ofu mea pe oi palapala. Wata i loa ta ita. Nuti. Uma na tā, tau le waia. Wai atu a mango, natu hao mai. Sau holo i ahuli. E wo whaila ufanga. E wo avaku, wo ulavalava ko ke kā, kei loe. O ngā usaua me lo ki ngā, kei lo sui, o kei lo ka ofu. Ofu o wai whaia mea uma, wharkanga mea, whaile umu, whaile. O ke sawe whaila o ko lua ma whaila o ainga. I've been through in everything in the home. Aisea, langa ngā wala mai ai. O whapele a sone, e sere maanga ia. Tatei lo wha matala, le mea ngaka iai. Me voi lea. My relationship with Christ is so close. Isaiah, mo over ai. Au tatalo, makitala ngoa lea lala mai. I talk to him like I face to face. So wano te la hunga. Ki re wha makala kungi au studies mangia, even though I study. Au te wha makala i ki te oi, mea ngā uwa ai. Why? Nanga o tangata o le malo le atua. Me volina, e te wha ai atu i lo o langa wha leanganga. Se kusape
Palpalalu la eipe ke le mo se mea pe la kiki fale ngai te ala la ai le sa wa a lo langa pe le u vanga. E te no fotu le lalang sa or kala a le isu songi me manongi o le langi. E te no fotu le lalang ai wa ai o ta mata i le aulo le langi mata utia o le langi me ngai le fa se e ai ka kou me pe pelo le langi. Praise the Lord. Hallelujah. Leiti oa a whai mai Paulo. O ka whia alua. Ele o whai mai Paulo o whia oti. Kau tangata e masangi a Yesu. Ele i muli Paulo i a Yesu. Ainga maa iai. Ao le alunga i. Ia le pata. Oi whea. Na taia. Hawa levang maliu Yesu, o levang a fio Yesu langi. Ai whalongo i tala Paulo momoko lito ta usfumba lima. Tole, pea leva ai ai. Ai sa onga va ai ai. Oi. O Yesu, let sa wa mai ai. Fai mai Paulo. Oa uanga muli ava ai ai. Sa le kakau nga ova ai ai. Pea u se kama whanau le au. Koi tiki au le va ai ai. But I saw him. Not from this eyes, but the eyes of the Spirit. He saw Jesus. Ole makua fe soang yang ai lo loto. O ina fo ile tali tonu ai. O te ta oto ile moenga to titia uoti. But I saw him in the room. It's the word of God. I saw the word of God. He walks like a man in the room. Lea lau te ora. Hai asal meu te vai ai. Au fa matala la Yesu. O te fa matala Yesu nga o vai ai, o leo te vai ai. Church. Kele o kusi fai tau. I study. Pau ale o le me whae ai launga, o le mea vai ai. Au ngau te oi me o kala wha alongo, ai sea, si langa e sau fo i mea kau wha. Pea no whai atu, na ona ova aia i le vāvenga, ko ualu o ta oto i le moenga i le pō, o loi maka o le oli, whai mai lo uloto, ma o wha ngau mai le loku, o hau o le aktari o le whai whai au. O lo o langa a toa le loku. Oi wha a pēa a o te iloa oe. Can you help me to know you? Sau wale malamalama i le langi, pisi lumo umata, o ke le malamalama ai. From that night, tau tala le melea, Lord, can you help me to know you more? That's why when I pray, I mention this. Lord Jesus, help. Bless them with such a blessing to know you more. So don't just go to church. O
Aua ngā e su mai le lotu. Langa fo e ngofo fo kongo le farsa mea fa le to nunga le lalorangi. E fa fitai le atua. E uia ualu elia. Wanga, sika mai kai mia ngā lue elia. Ia Ioane le baptiso. Sika mai kai mia. Even though sika mai kai mia. A o le whao ngā ina Ioane le papakiso e pe o le ue lele lea. A o le whao ngā ina Ioane le papakiso o le wha makalanga o le maota o le tupu, o la ei o le whale o le tupu. Lea la lengi tala ngō Iesu i onga soo, i ngō vai atu pa pole, nā na whai atu au Iesu. Tele mea. O kote na nofo le maota o le utamaa. O te anu, ai o te sau e vatu au tou, so that you will be with me. To where I will be. I le mea lela walu iai, te mga ako, a ewa ai e le kulioto mai le au so, fai mai, se fai loa marika maa, fai loa marika maa. Nga wha ngoa nge ia, nga i le leia le wha makalanga wea kunga, i le ai, le oki e. Pia nga lakwa e moe e alange. Mga lulasan kaya ngay file operation. O keleilo, tone. Ingar vise au sole le marka pengangon me ku uyaya. Ha pe sole, seki al mole oki sole. Afal valu. Afa moima. Tole pe alima minguk. Nana uma ofakuya just tasfia. Kasu kasi. No winga. Afal valu, afal iwa, afal sfuru. Ofale loi pula, ofale operation. A opinga mo nyam ko pula mai. Mo fa ilunga place me ki nga, everything is fine. Lela u fa yaku yai. Ola ele me nga fai. Ame nga ku le camera kong ya ke oi. E lo uma ya me uma. Fa kwa ha. Ola ku lo fa mer fo mai. Everything is fine. It's good. Ava ku le fia se o afinge. A o ha. Mo fia o kia ngafi. Awo muso ka uso. Ava ku la ele fia lo ma ku pe o fa ku ngai. E wo fia o tia. Ava me lo ma ku le ai. Ko lus fu mon ku ka usanga ke o lai. Longo winga o ki o ki sala. Ala winga la utala. Ole mana ia yo tala le a Paulo. La ele fai mai. Wa ufia alua. Awa foi fai mai Paulo. Ole fale lea. Ole fale pitanga lea. Ole o ia. Fai mai lea. Wa sau nia he lea tua le fale. Ele i fai e lima. Ele o ia. Fai mai, au ngoro fa pe Paulo. E sivia ko le fale nga. Awa e tu sa pe te le fia ui. As long as you have the body, your friend is oi. O le ngona la wo oi. Mela le na, e te no te wha longo mai au te ata uai. I isi o atali na i leo vaa, i ngo ia eka. Mela le na, e toi natan matua vai, e kau kuanga e lunga ki ngana mai, eka! E kau fuosi kama o lai.
O le hoi ngā. Pe whaalonga tāta maiti. O le hoi. E te pole alo ta whai maita te le fia oi. E te alala i le wharesā, ma e oi le pisa ai. A wapele no fo i o luma le tamao le ainga. Mai waka oi a iake oi. O whaapea lea. Whela i le tino lea e le i whaia e lima. Laua sau nia e le atua. Mo hao. A o le tino lea. Na o tangata o le maa lo le atua. Ai se ha. Wa umau na whaia i le toi tu o Yesu. Le tino le na. Mela le na whai mai Yesu. Aua ne i ta ua e seisi. So walu mua mua te oti. O sa wai lea. E sau Yesu malo na tino toi tu. Whanau fo wina le tangata o le maa lo le atua. E te iloe, o le mele au ngā ile mo le tino e le i whaia e lima e le oi. Ngā keiloa pupuru le misa a lau susunga mahoi. O whainau na oi a palau vale le ai whaola inga. O sana ma o sana. E whea. O le au ngai o le tino e le i whaia e lima. It helps us to face all the consequences of all the bad things we go through. Like, latu nei, ia tango fo ma ili mea leo, o lo ua whamai, kua malo kele lo oe ua. Ia ngofa halea. What did you do while you were young? Oh, I'm sorry, I used to be an athlete. What sport did you play? I used to be a weightlifter. Gold medal as a weightlifter. Fai mai le kala fo mai. Le ki o amalo fa pelo kingo. O fa e ku ai ala ve ar kangaka. O ve malo. La ve fa le aga. Ole ta o mele. Le la o pe wo oi fa le tino. Pa peso le sa o malo vai. O la tu neva me fo tala ele fo mai. Au vai tu mo meu o fangu. E vai sa feino ele au ta alo o vai ku to le fangu nganga wingo mai. Oh my, this is very dangerous. Oh my, suka kele suka I meio drugs I vakutoli. Liki a feoki fu se I au la kapi ia. O la mi mika I malo le maso. Ai le loa. E here kai mi e oi. O le au oi sili ngā. Kam voinga malo I aso ia. E le loa. Ai iai le aso. E oi ai. O lau sunga fo I le te ingu ava mai. Ula ka paa mai pelo solo pea. E kasi alo ui inga. A e fiwa so loi fofonga I le oi. Taimina, wa e mana o e sui lo tino. But the only thing you can find a new body is the resurrection
of Christ. O whawhetai ala I le atua. E ui ai ti ngā le tino lea. But I thank God. Onga o Yesu toi tu. Wa o loko kelea ia o te ola. Au saula e whai mai ta mamati la matu. Wa le mea lea la inga o roa lofa i ko inga maro ma ko pa whai mai ne teo. Se I koe lot fulman kup kau tanga e lela ko ki au fixa fulu. Ora koe lot fulman kup pa ala. Ka lela vai o ia koe nei lot fulu kau tanga. Lai e se lo whawhakai le li se ua whingelo so alo o Jess e maa sangi al mele ma ke olo my Jess e ke vai mai loha mai. Dad, don't worry, you'll get there. Ama orfa mai, don't worry Dad, you'll get there. O wekung soli, e se le maa ngai au le mea, it's an encouragement for me. Hallelujah. Apea, sa oa. O kele sa ue whamakala ku ngi mea ki nganga o wolai. Au tau whamakala ku. Le tingo mā ngaia. E maua ia Yesu. Mai te pati mo Yesu. Praise the Lord. Amen. Leala. So isi ko so ko spai. O le winga o le tala vo I lea ua toe alu Elia. Po ua toe alu Ioane le papatiso. Ai tuli loa mai ale tala lea Yesu. A o lei titi o le malo le atua. E silia Ioane le papatiso. O lona winga. O tangata o le malo le atua. O lo latu wola. Lako ke whaale leia le awala o le atua. I le isi tangata. Leiti oa. A whai mai ia. A pela amoi. I le atua. E a pea 5 sefuru. E te koe au mai aso toma makomo. A mai le atua. A 5 sefuru. O koe whaola inga so toma. What about 40? What about 30? What about whapestole? So kama ko ole fia afe. Ai mawhai a. E te tō se furu. O ai te tō se furu. Tangata ole malo le atua. A pelea. Amu ia se loku. E iai ni tangata ole malo le atua. Langa o lalatou ngā luenga le e whai. O le whaale leia o tangata. Inga ia fia mai le atua. And that's my prayer. A wāfoi a tutu mai le drama team. A o ni tangata o le mālo le atua. O le la unga la kou lai whai mai. Peia o le ue whanga I lea. At two drama team, they just entertain people.
ngā o ngā pē kuku mai e whaafia tangata. I'm telling you. E le mangai. Mena te vai le lotu. Ua tumu le lotu I mea whaafia fianga. O le aso ula ngona a pepese mai le au fai pese a o tangata o le malo le atu. E lele mai le ule na. Na e sau lau ta vale te whaanoa noa na o na pese mai lava o le au fai pese te whaano kua lele lau loto I le langi. O le loto na whaanoa noa ko restore. Na watua tango I Facebook scroll I lunga ka pe uma mela e fa vale ala ko tango tu tolua han au ko fa yanga mea teti o le aso la ngona Our husband, oi. O le tangata o le malo le atua. E te tangi atu, ai tango mai so loi o loi mata. Po totu e au vakule, whaanoa noa. Tali me utupu. Koe whai e lei. Amu ia se a inga, tu atu le lotu whanto anai, ala iei tangata o le malo le atua. E whaale leia, inga ia fia le atua. E waku te tau ai. Ale ai losa tangata o le malo le atua. Tole, e o alfasikalo e kaua I misa ia. O inga ai ale. E te vetu o naita mai mea pai a kove vesi. Taile li I lewa tatu te inei malea fionga le whamasino. Whapesuri. O whafe taile li. It's really blessed my heart. Aisha, o lau ta talo lea. Ia oni tangata o lea tua whamasino. Aisha, e o a ila ka mama le ka li iwa kuku oi o. Wale ilo le kasen le siktasen. Pota ua I misa nuu. Wai waalonga tu le mele ko purta ko watu nuu. We need people for the kingdom of God. Why? To restore everything. O toi misa le uso ma le uso. O toi misa le ahinga. E sa oilor tala ti. Se malor ko wainga. Awa kuai. O fasili oye foa. O ilato uma sili aku ya yongel papakiso. Tanga tol malo le atu. Afai ngai ka wai misa. The problem is elise shol malo le ko inga. Afai o lai fese ese ha yele kalesia. Elise shol malo le atu. I'm not judging. Tato uma a inga o le a inga fo ilisi. Na tangata o le malo le atua lau ke lo for fa fikauti. Ilo nganga ka lok o tangata o le malo le atua. Because people can go to church, but they are not people of the kingdom of God. A share mai il versipi, e la ngonga con il versipi mangui o la tu loto.
Ia o ka ngata le malo le atua e fa makala le mea mangai e le lei ai e fia Yesu langa la utatalo lea o kile o ka kalo ia mangai se trauma team pe mangai se fai pese pe mangai nti a kongo pe mangai lea my prayer ia le ko I of if I can easily close the door of this ministry. I can easily do that. Pengo fia o ka pungi lo. Ai sea, ele ia se winga fai ai. Ai le ko. O tele fai ko lo ke fia ka pungi lotu. But I'm scared. O ke fe fai se mea. Ai le ia. That's my prayer every day. Le atua, I can't live without you. O ke fai le atua, that's my prayer every day. Le atua, ele me whainga uola e ngoma oe. Au sau fai le lotu fatu. Ke le me whainga uwa ia le loko. Pena vai ate, lua inga na matai le lotu. Ma fai wharka avali. Ma fai ala ukala, wala waka kou I. I didn't pray to have a big church or... Aizea, wala fesilia lea. Ea, e ke mawhaia. Awa, I o ke mawhaia. Wa fai lai manatu, ia le leila au fai pese o mai tangata. Ia le lei trauma team o mai tangaka. Ia le leile hae o mai tangata. But the question is, God here? Langa fo mawhaia ka kou whaia me fia. That's why churches are full of sports and wa vae mea fo ie kau. Wha manga iele mea, ele whaia longi ka alonga mangi ia. Iele koe fia mai tangata lok. Fafo. Kene mga uia ke oe ke sau ka Aloalii. I'm sorry, but I don't want to miss God. O foi lo ua inga. O lau ka karo ke ngofo ma uwa ai. O foi aso ia. Ke whaapea kua o kau lo ua fingelea. O ke whaapea kua o kau lo ua fingelea. O matu tuan pa atu. Ua alu ai lava. Ia whai mai malesi. Le lava la matu o. O ai loa. Vai atua. O tupua. A o fasilia tu nei tatu lotu. O ai wo o tu teilo o fale. Ke lorka kulo kwele ia o kukai. A le lotu le nei. Nga u mai lo lima mea uma. O te no whau mo whau. Ele ma whai o lima nga o. Thank God I have pastors here. O fia lo uloko. O nofa le ufale. O mai le lua kolu. O ka o ko ale le fale mo whaapea. Thank God for my pastors there. They look after the church. Uwa aia tu foi ia mam oka kai mingere ku mo ia mam fa pea sa oa e manga mia driver supakako o mela le wei supakako kele me o supakako ko kango mo foi uri al ko ala o vai la ka vale o mia o me uma ualu mo supakako a persone. Thank God for that. O la u pa wala me o lo te wai le tu wai lo tu
How can I keep God in my ministry? Whawhewhenga o tau whiowhile atua ia iai. Wat saoa, e le whea ngai le atua matautia maritangata. Ia whai mai nei tangata fua nale vai mai, mai koki, whakaile li whao ngā hinga mai o le maaola. Whapela ko ai o kei I ka ngofo ima wa aile maaola. Ta te whaai atu le me whaia e le atua. Le saoa. O tangata o le mālo le atua. La ku ke whaale leia mea uma. Te mana o ia whaale leia lo wainga. Do you want restoration for your home? For your family? Ia o oias tangata o le mālo le atua. E sili aku oe. Ilo yoange papkeso. O le ane iso tātou manatu. Pe anga ngā o yoange anga sau e whaile mea lea. E tipiro le uru. Ame ese yoange. Lea I a koa le mea. Au koe. Sau ngoma ia Yesu. Whai mai. Ualu yoane. O e lia fo le ngā. Awa foi. O le ua mai le au so whai mai. Na matou wha longo lae. Ingo ta whanele. O la lava e pepi sa tusi upu ma o ao le sau o Elia. Ai leilo. O Elia la uto e alu. Ai lo leila la tusi upu o Elia la uto e alu. Mai sole. Kua vave fo ili uto e alu Elia. Ai whai atu lo iei masaisi. Ia la wha whenga sau Elia. Tau te leilo. Anga sau Elia sa o a mea ka o le Elia. E uma lo Elia uma. Ana sau tangata suia Elia. Inga ia ame fo ia. Ai ai le tangata e suia kangakalanga. Now, maybe you will die tomorrow. But you are people of the kingdom of God. So well, it's the next person that will take that. Ea o tātou whanau. Ina ia oni tangata o le mālo le atua. Teilo, ka ke restore, lau ke restore inga mea o le ainga. O tā ua ilo loto le mea lea. Only those that are in the kingdom of God can restore all things. Me tō tino lo wainga, only the ones na la kangata la wale mālo le atua, lau ke koe whaia I lei. Nga ila uo, na mahola mai pāpea kanga kai o maa ua se auso. Wai tu tanga I mai pē sainga le kouka maa, na mahola mai marasainga. Na malahiti mai ya, e makua mau ia kiau. Te lola ua, varus fulu pēa. Nga mahola mai ya. E wha makala mai ya ia kiau. Melea. Pamai, ora sainga mua ngana kui Samoa. Ora tangata mau mea. Ai whai mai, ora kupu angara ngā. Ora wha lawe. Nga pa ua kulol mei lang whangau. E whakamala whangau. Ora tele whangua umore a inga iuka I moama. Ala fua meanga. Ave umai tangaka. Aisia, ele hangal. Ave sa oa. Amu ia se ai. E iei tangata o le malo le atua. O mea ngau ia, koe maua mai. O mea o wha umakia, e koe wha alele ia. O
o lo iai le malo le atua, e koe restore ai lo wala winga. E te le tamalo le malo le atua, fai a e iwa le fai ngolo wala winga. Fai a e wha misi. Aisea, langa pau al me koe restore ai mea, na al tangata le malo le atua. The kingdom of God can restore again your marriage. Ele ai nasa restoration to low marriage. Ki ngomo po e whanongo kala angaleka mai ki o ke kaua. Ina ua vai mai. Ua vala o loa. A oaso ia. E tala vau au o loa. E fia kesi a kuala uo ia oe. E vai atu loa sinalo ulu watu ulu umafulfulu o loa au. A mata lona e whalongu tala ua esi ha moe soo. Nau ni tala vo ile pe tau wha aki vo ngala le mea. Au pufa wha le mea. Wai noa mai ele atua. Langai ole marriage. La ieto tonu le ata o Keriso. Malangai kalesia. Melna. Ele ai se me piko siling kausinga ka. Ngai ole marriage. Nga pe ar tau singo lua va ma Yesu. You must be holy, for the one who loves you, he is holy. Usulo mo pese la vai pese. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy. Tried and true, with thanksgiving, I'll be a living as you have a time with God today, as you close your eyes, this is a time with God. This is a special opportunity for us. Sit down and rest in the hands of God. Let no phone ma Yesu ya te koe. Ma e fisilia oi ya te koe. Opa ia e au. Inga ia fia ngofo lo ua tua pa ia ia tena. O fia e lo ua tua ia tena. Ile tele o taimi o lo ua. O lau tu talo le mo oi. Au afu. Tato tele loa me te tupu le aso. Ma le aso.
ke sai. E avoid el me lea. Cristiano, I'm telling you, death is waiting for you. Lafa kalima leoki. Apa ia nei oe. Ona o lou loto ia fia nofolo o tua ia te mai. E makua i whaia inga lama leo ki a te oe. E fefe leo ki a te oe. Te la eia I la ei whatau waa o Ioane le Baptiso. A o le upu nei te tonu I a te oe. E makua fefe ia le oki. O le upu nei te tonu I a te oe. E pei o le fale o le tupu. E pei o la ei o le tupu. It's like pe whakau waala wa I a te oe, a ole mamā le te tonu I a te oe. A clean heart. E mamā lo roto. Nei lori, o le manuiala. O le tangata o le mālo le atu. O inana I noa. E sini atu oe. I a Ioane le Baptiso. A Ioane le Baptiso. Fai mai e sini perofeta uma. Na whanau mai manama o fafine. Savalinga I lo everyday life e koe restore o ngai pi onga ma ngai whaale tonu o mei le lua lava wā e koe restore e koe whaale leia. Why? Langa o oil tangata le mālo le atu sau Yesu malona toe tu na te toe whatoe tu wina mea whaleko tato ainga nei, you are free. If you want to stand, stand. Lift up your hands. Wala au fulu namo oe nei tai au tua nai no mo forma tali wala au na mai fai atu I le atu fa mangalo mai ya me lea fa mole mole yes I need you at all times ele mo fai au ola au loma o yes
pastors. Sumai tatou talo. Mana fionga lili famasino. He's here with us. Now mir talo. Moia. Ele fai ngo fiela na malawina. Thank you, Jesus. Hallelujah. Wonderful Jesus. Wonderful Jesus. Tala tualo loto. Open your heart. Thank you, Holy Spirit. Ma korobaso terenia na. Thank you for the Holy Spirit. Thank you for the gifts. Hallelujah. Father, we thank you for the anointing upon your servants, Lord Jesus. Thank you, Lord, for your touch. Te whaonga ina I lau au na ole me whainga ruenga I lau ka. In the name of Jesus, I speak your deliverance upon your servants. In the name of Jesus, I speak your protections upon your servants, Lord Jesus. Fa'ali aila wa miotonu ilona malawina. Te whaapa ia ina no mātou watua lau auna. Thank you, Lord, for your touch. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Te ufiufi lau auna. I teimi uma. I te tua I moia. Na ia whai loa wa venga. Na ia whai loa la wa miotu. Na ia whai loa o e karisoi. I tangata uma. Whaonga ina ia ina malawina o lawa. Bless him, Lord, with such a blessing to know more about you, to come close to your presence. Hallelujah. Faftai no mato matua no malawina o lawa. Tuinatu. Yo manuia lo mato. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Touch! In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes, thank you, Lord, for the anointing. Your anointing. Wonderful Jesus. Hallelujah. Aftaitama. Aftaitama. Tailo awai mata. Onila vele mfayo na mato wola. Eu noma oi. Lem fayo na mato wola. Lem fayo na mato manuia. Eu noma oi. Hallelujah. Ele swafa manu Yesu Kristo. Ele swafa Yesu. We give you praise and honor. Glory and power. Oh, in Jesus' name. Wonderful Lord. I'll be a living sacrifice. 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 I'll be a living sacrifice.
mātou tua nei tai au. Lau nganga pa ia e whaaleo ina lau upu i o mātou lotu. Aftai o wawenga, tai lau wha malolonga, aftai lau pa i e whapitoa, e manuia i mātou. Tui nātu lau e kalesia e o mau manuia, mātou ta ape nei asu. Tau talai le whapaolonga ma le leo ngā lau nganga pa ia i o tangata. Puipuia mea tō tino au tangata. O whanau, o mātua, o e mātutua o lau e kalesi, o lau tino keresa. Saunia i mātou mo oe, e ate o elevi i ngai whaavau, o la mātou wala au lea. E ala ia Yesu lo mātou li, ma lo mātou whaole, a tau alanga whatasi ameni.